Үтүө күнүнэн! Биһиги бүгүҥҥү темабыт тыл ситимэ. Тус-туспа өйдөбүлү бэлиэтиир икки бэйэмньи тыл холбоһуга тыл ситимэ дэнэр. Холобур, мин аҕам, аҕам суорар, маһы суорар, дьиэ маһын, сүгэнэн суорар. Тыл ситимэ этиини оҥорор, таҥар кэрчик буолар. Мин аҕам сүгэнэн дьиэ маһын суорар. Тыл ситимэ састаабынан судургу уонна уустук буолар. Судургу ситим икки тыллаах, холобур, түптэ буруота. Онтон уустук ситим хас да тыллаах, холобур, ыал түптэтин буруота. Тыл ситимэ көҥүл эбэтэр сомоҕо буолуон сөп. Көҥүл ситимҥэ тыл төрүт суолтатын сүтэрбэт. Холобур, мас хаптаһын бэрэбинэ суорар, кэрдэр, таһар, онтон сомоҕо ситим бэлэм сылдьар тыла да, формата да уларыйбат. Холобур, мас акаары суоҕу суоруллубат ити курдук тыллар киирэллэр. Тэҥҥэ холбуур ситим ситимҥэ тыллар тэҥ оруоллаахтар, этии биир уустаах чилиэнэ буолаллар. Тыл ситимэ икки аҥы бөлөхтөнөр, ол курдук тэҥҥэ холбуур ситим уонна баһылыыр ситим. Тэҥҥэ холбуур ситимҥэ тыллар тэҥ оруоллаахтар, этии биир уустаах чилиэнэ буолаллар. Маннык ситимҥэ тыллар интонация, ситим, тыл эбэтэр үөскэтэр сыһыарыы көмөтүнэн холбоноллор. Холобур, саҥа сырдык дьиэ. Бу интонация көмөтүнэн холбонор. Хаһыат итиэннэ сурунаал ааҕабын, ситим тылынан холбонор. Уол аҕатыныын кэллилэр, манна ныын сыһыарыынан холбонор. Аны баһылыыр ситимҥэ биир тыл баһылатар тыл нөҥүө тылтан баһылыыр тылтан тутулуктаах. Суолтатын быһаарар, толорон, ситэрэн, сиһилээн биэрэр. Баһылыыр тылтан баһылатар тылга ыйытыы турар: ханнык дьиэ, саҥа дьиэ, тугунан суорар, сүгэнэн суорар. Баһылыыр ситим түөрт араастаах буолар: сыстыы, тардыы, салайыы уонна сөпсөһүү. Баһылатар тыл баһылыыр тылга уларыйбакка эрэ сыһыарыыта суох холбоһор, ситимэ сыстыы дэнэр. Холобур, таас оскуола, кэрэ кэпсээн, уон тэрилтэ, иэйэн ыллыыр ити курдук тыллар киирэллэр. Баһылыыр тыл тардыы сыһыарыытын ылар ситимэ тардыы дэнэр. Ол курдук, холобур, оҕо эмсэҕэ, хатыҥ сэбирдэҕэ, үүт чабычаҕа, саха уола. Баһылыыр тыл баһылатар тылы сөптөөх поддержка, туруорар ситимэ салайыы дэнэр. Ол эбэтэр түһүк ситимин ылар. Ыалга барда, биэһи ылбыт, киниттэн ыйыт. Баһылатар тыл баһылыыр тылы кытта биир сирэйгэ ахсааҥҥа турар ситимэ сөпсөһүү дэнэр. Холобур, эн ыллыыгын, оҕо ыллыыр, оҕолор ыллыыллар. Холобур, мин быраатым куруук кинигэ ааҕар. Сыстыы, түүр тылыгар киэҥник туттуллар түҥ былыр үөскээбит бастакы ситим буолар. Сыстыы көмөтүнэн аат тылга атын аат тыл, даҕааһын аат, ахсаан аат, аат туохтуур, солбуйар аат сыстар, онтон туохтуурга сыһыат туохтуур уонна сыһыат сыстар. Сыстар тыл баһылыыр тыл иннигэр ыкса эбэтэр чугас турар, холбуу интонацияланар. Холобур, мас ат. Үчүгэй оҕо, сэттэ киһи, сытар ынах, бу дьиэ, ылан көрдө, үчүгэйдик көрдө, бу барыта сыстыы ситиминэн холбоммут. Аны тардыы. Тардыы түүр тылын саамай бэлиэ уратыта. Тардыы ситим икки аат саҥа чааһын холбуур. Тардыы бас билиини, бас билиини киһи бэйэтин сыһыанын көрдөрөр, ону сэргэ предмет сорҕотун, аналын, омугун уонна да атынын эмиэ бэлиэтиэн сөп. Холобур, эн кинигэҥ, күндү доҕорум, остуол атаҕа, спорт тэрилэ, саха уола ити курдук тыллар киирэллэр. Аны салайыы ситиминэн. Салайыы ситиминэн туохтуур ханнык эрэ падежка турар аат саҥа чааһын кытта холбонор. Холобур, дьиэҕэр бар, алтаҕа кэлээр, маны сиэ, булбуккун ыл. Сөпсөһүү Сөпсөһүү саха тылыгар нуучча тылыттан атына диэн сороҕор итэҕэс, ахсаана тус-туспа буолуон сөп. Холобур, оҕолор хаартыскалара баар, суруйааччылар айымньылара бэчээттэммит, ити курдук тыл ситимнэрэ киирэллэр.